بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Aziya uggwá noya channel loi aró onorár muntu házir óiyi. Añí óilande onorár bái Yunus Ishak. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya channel or mazé aziya duwá báiyoré dawot dilam. Te ehón Rohingyar hálotor uore kessú discussion, suala sali goríyum. Te acá gorír onorá video re fura saiba. Ar endilla onoráttu video noya noya manúcor video zodi saito mone hoilé onorá subscribe goró, share goró, like goró. Hiyar baade añí de asé añárar Mister Ismailottu kessú duniyadarir hálotor uore, añárar koumor mofaator uore suala sali goríyum. Toi añára foila cúrur mazé añárar Mastor Ismailottu híbar taariffán saiyum. Beci cúkuriya. Tóile añárar aijja zibá niki RC Rohingya channel, tóile ibá, tóile aijja koumor muúntu de asé RC channel hísafe de asé aiccé noya channel, koumor abas boniyóre, koumor de asé mustakbaloré bála goríbolla. Tóile hísafe hás gorí channel ibár mazé de asé, channel ibáre salaiyum de asé ibáre lead gorí zaiyum de añára. Tóile hísafe hás gorí channel or torfóttu de ar añárar RC Rohingya channel or torfóttu hás gorí fura duniyait asé de manúic ókkol beggúnoré assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile añárar channel ibá Rohingyar abas boniyóre Rohingyar hane hane foóñsibo. Tóile hás gorí onorá foila cúrur mazé ibáre subscribe goríba. Ar ibár mazé de asé onorá beci beci share goríba. Hár zagar mazé foóñse fon onorá incállah, de asé ze ze zagar mazé noya noya update ókkol, noya noya hóbor ókkol foóñse de endilla onorá zagar mazé foóñsai diba. Tóile yar baade hás gorí Yunus báiyor beci cúkuriya. Tóile ki ehón current situation or uore tuñí suala sali goillé incállah gorí fariba. Toi beci cúkuriya, onor taariffán diyecco, one yar baade añí foila cúrut sual óilde, te ehón añárar Rohingya koumor hálot duniyar ziín ICC court asé, te ziín oinno oinno giya ókkol asé, duniyar level or mazé añárar koumor hálot hoddúr soler, yían ekká añáráre zanai do. Toi hás gorí ehón ibá óilde 2021, 2021. Tóile bosór ibá óiye de, yíantu COVID-19 odde corona loiyóre, tóile lamba time dóriyóre Rohingyar mamala hotline tákileyó, tóile time ibár mazé kessú time de asé, decór bidecór office, endilla court ókkol, endilla adalot ókkol iín de asé, bout hamottú de asé hom accíl, office ókkol hom goijjé. Tóile iínor zoriya kessú de asé, mane ekkana nizam mikká accíl, lekin ehónor time ot aiyóre abbar de asé, muúntu ehón UN or recently General Assembly soillé, tóile muúntu yá zaiyóre ham ókkol de asé cúru óibo. Tóile añárar zedún duniyar mazé ham gorédde activist ókkol asé, ar endilla lawyer ókkol asé, lawyer firm, ze tará ei case loiyóre mamala ókkol muúmikká loizar, tóile tará solafira gorí no fare, Amerikattú Europe ai no fare, endilla bout decót pabondi ókkol accíl. Tóile ehónor time or mazé tará de asé zettór mazé feri, dec ekkán loi ekkán feri ór, tóile taráttu Bangladec za foittó, report ana foittó, taráttu bout dhoilla mamala ókkol. Tóile ehóno recently ziyán niki Argentina r mazé de asé, ziyán witness ókkolor de asé gobá soillé, yían foijjonto online or zoriya gorá foijjé. Tóile online loiyóre hono mane fura ham no ówa. Tóile taráttu physically edde practically ground level zaiyóre report ókkol bana fore. Tóile endilla ham ókkol iín fura gorí no fare. Tóile iínor zoriya ICC r ham ekkana delay mikká accíl, tóile ehón muúntu feri zettór mazé óibo, tóile Eciyar dec ókkolor mazé corona beci ówa. Tóile feri mikká óile tará de asé ground ot zaiyóre report ókkol banaibó, baade de asé hamoré de asé abbar noya goríyóre taráttu de asé muúmikká loi za foribó. Tóile yíanolla bóli ekka delay accíl de, kintu tóile recently ziín hóbor ókkol fair, iín loiyóre muúntu aiyédde de asé November, December. Tóile mac iínor mazé de asé ICC r mamala yó solibó, ICJ r mamala yó solibó. Tóile iín de asé muúmikká zaibó. Tóile Argentina ot ziyán case soler, yíano de asé muúmikká zaibó. Tóile kucíc zari raikké, hono tará bori de no, zeddúr fare eddúr gorí zar, lekin Yar bade yó pandemicor time or mazé ekkán iya mikká accíl de. Toi yián hoitó mone hoór hás gorí. Ar yar bade hás gorí añí onottú zainto saidde, one zette social media r mazé asó hísabe, ehón añárar Bormar mazé soledde hálotor mazé zehón añárar Bormar Aung San Suu Kyi re golaidde, toi yar bade zehón kessú zitara public e lorai cúru goijjé, toi iín loi aró one hoddúr dehór, hoddúr Bormar hálot hoddúr óibar asé, yián ki zanai do. Toi beci cúkuriya añárar Yunus bái. Toi ehón Bormar mazé zibá soler, ibá óilde uggúa historic movement buli hoó. Ibá óilde uggúa Bormar tariki uggúa movement. Bormar azadi goijjé de, zettór mazé Briticottú azadi loiyé de, yá uggúa de asé Bormar historic accíl. Tóile ehón abbar military ttú Bormare azad goríbolla buli, tóile yá uggúa de asé historic Bormat bonibó de endilla. Tóile ibár mazé de asé fura all Bormar public ókkol, tóile 2010 óite 2020 foijjonto túra mura Bormar mazé de asé democracy, túra mura, mane 5%, 10% zeddúr eri. Tóile e time or mazé maincé nizor de asé icca zahir goré de, nizor opinion ókkol, nizor de asé solafira, freedom accíl de, yiánor mozare de asé félai no fari public ókkole. Tóile añára democracy ttú etódin foijjonto de asé military añárare lorasora goittó no de, añárare honó zagat aza goittó no de, honó dec loi taalukot no accíl. Tóile añára freedom ore de asé dekkí de, zani de, endilla uggúa zat ói, koum ói. Tóile añára keéngorí de asé abbar hala kanunor tole goli zaiyum boiyán hoiyóre tará de asé freedom olla, military ttú de asé freedom aníbolla, tóile ibá fight soledde. Tóile ibá all Bormar public loiyóre Bormar military loi soledde. Tóile ibár mazé aijja Rohingyar loiyóre no, aijja ubar loiyóre ibár loi soledde endilla no. Bormar zedukkún public ókkol asé, all Bormar zedukkún population ókkol asé, Borma peta belongot beggúnor loiyóre, military loiyóre fight soledde. Tóile ibár mazé Bormar ze honó de asé endilla revolution leader buli hoó, ar ze honó kiyé de asé zodi Bormar military against or mazé fight goittó, military ókkolor hélaf or mazé fight goittó zodi dhak dedde óile yar mazé sára don, hár uggúa zator de koumottú zimmadari hísafe, nize decitta hísafe, ese añára Bormar decitta no enno, añára yó Bormar decitta. Ehóno añárar Bormar mazé añára 6 lak foijjonto manúic asé. Añárattú 40 lak manúic óileyó, 34 lak foijjonto baáre tákileyó, 5-6 lak manúic decór bútore asé. Tóile tará yó Bormar decór manúic de tolla Bormat táki faijjé de. Bormattú tarare zulum, añára uggúa akoliyot hísafe zulum gorédde. Añára honó Bormar decitta no de no, Bormar decitta. Bormaye maneyó. Tóile añárare ziyán niki hás gorí añárar identity hísafe ziyán niki añára uggúa Rohingya hoór, tóile yíanore tará accept no gorédde. Tóile Rohingya hísafe tará yíanore mani no lodde. Lekin Bormar manúic de yían hoór, yían Bangladecóttu aiccé de sur gorí, mane zendilla hoibó hoók, kintu Bormar manúic en hoór. Tóile tará Bormar manúic no en no hoór. Tóile ei hísafe tará Bormar manúic de tolla Bangladecót aiccé de itarare yó wapes loibálla yó agreement ó goijjé. Zodi Bormar manúic no óito tará agreement no goittó. Tóile tará ehóno de asé Bormar manúic hísafe mane, kintu uán no mane de. Uggúa separate koum hísafe, Rohingya hísafe, yíanore kobul no gorédde. Tóile ei hísafe añárattú yó zimmadari asé de furafuri mukammal Bormar de asé oinno oinno koumor de zat loiyóre Bormar military kanun ibáre hótom goríbolla añárattú yó full siyasoti yó de, añárattú de asé revolution loiyóre fight goríyóre Bormar military hótom gorí sóiyi democracy system or mazé ze democracy ye de asé borabor za hók de right de, anewala generation ókkol, youth ókkolor mustakbal bála óde ze uggúa right asé, zibáye dibo, íbar uore añárattú mukammal ham gorón, tarár loi miliyóre añárattú yían de asé zimmadari bone, zimmadari hísafe yían añárattú yíanor mazé furafuri sát don zorurot, yían gorá yó foribó, añí yían hoitó mone hoó. Accá, beci cúkuriya, onor hotár mazé yían aiccé de ziyán duniyadarir level or mazé añárar ICC court or mazé ham soler. Añárattú ehón foijjonto honó solution no aiyé, to muúmikká solution aibar endilla ekkán acá ummid asé. To beci cúkuriya onor ekkán añárare, tóile yían hotá mazé arekkán hotá hoi di, tóile ziyán insáfor mamala, yían ekkán alok mamala. Insáf fade yían óito fare lamba time zaibo, óito fare short or mazé óibo. Tóile insáf fade yían, yían loiyóre Rohingya ókkol baáre entezar gorí boi tákan, yían honó important no. Tóile ehón mamala óilde Bangladecót ze refugee asé, refugee iín insáf óile manúic iín zai faribó, noóile zai no faribó, yían no. Tóile manúic iín muhím ehón óiye de, manúic iín keéngorí decót foóñsi faribó, wotónot foóñsi faribó, wotónot foóñsile yó de insáf óibo. Insáfor rasta íba, ítarattú ziín proof ókkol lage, document ókkol lage, iín tara collection gorí felaiyé. Tóile yían loiyóre insáf lamba yó óit fare, bari yó óit fare, kintu main muhím óiye de ehón añárar ziín activist ókkol asé, tóile beggúne miliyóre saádde ki Bangladecót asé de refugee ziín, ítarare wapes keéngorí decót góli goi faribó, góli baade decór bútottu táiyore nizor dece zeddúr niki freedom asé, ziyán, mane zeddúr mane solafírar freedom faile, ar nizor dece, tara zodi añárare decítta hísabe mani lodde óile, tóile añárattú íba NUG gorók, íba ze honó ki gorók, kintu military odde oinno ki ehón añárare dece endilla gorí mani no loibo. Tóile NUG añárar favour or mazé zettór mazé asé, tara óite fare, tara añárar loiyóre endilla hotábattárar loi dialogue goríyore, negotiation gorí, tara endilla gorí refugee ziba niki process asé, íba tara resolving goríbolla, tara mamala yíanor hól goríbolla, tara kucíc goríbo. Tóile endilla bútozza dase hóbor ókkol faa zar, tara endilla uggwá rasta nelaibálla yó sar, lekin NUG ttu power ot aibára foribo, tara dase zettór mazé tara endilla, ehón to internal government tara, tarar dase power nai, tara powerless ehón. Tóile tara muúntu zaiyóre zettór mazé foittó zaga zaga, state e state e tara dase tíyai faribó mozbut gorí, ettór mazé tara endilla processing ókkol ba endilla oinno decót dase ziín niki pressure ókkol asé tarar uore. Rohingya sára tarare honó mikká mani no lor, accept no gorér, tarare recognition no lor. Tóile tara yíanor zoriya Rohingyare ekkán diyan ham óile gorí deháiyore tara duniyaittú tara yían support luwa foribó. Hétolla tara yó endilla dase process ot asé. Tóile ar arekkán hotá, ehón añárattú National Unity Government or mazé añárattú, añára uggwá zat hísafe, koum hísafe, ese Rohingya hísafe, añára uggwá dhoóñr dase Arkan state or mazé duwá bor koum asé de, ér bútore só añát zat asé. Kintu duwá bor koum, uggwá óilde Rohingya, uggwá óilde Mog. Tóile ér bútore Mogorttú tara dase endilla representative loibolla, representation loibolla, tara dase offer goijjé de asé. Lekin Rohingya koum hoódde íbattú uggwá endilla representation, represent goróya, Rohingyar nomaindagi goróya, Rohingyare lead goróya, NUG mazé, National Unity Government ot endilla uggwá wongri tana loiyóre diya seat holders. Tóile endilla uggwá manúic e foijjonto añárattú offer no goré, kintu yían añárattú dabi roiyé. National Unity Government or mazé añárar ziín demand ókkol asé, dabi ókkol asé, iínoré añára mane tarar bútore goliyóre, tarar executive body asé, ze direct body r bútore goliyóre, añára tarare mocuwara diyóre, añárar koumor mosola ókkol hól goríbolla añárattú asán rasta yían, yíanolla buliyóre, añárar ze tara niki activist ókkol asé, tara yían kucíc gorér. Tóile yían añárattú on, ar NUG re añárattú yían demand rakón, yían fura Rohingyar hók bone, tóile yían dase añárattú gorí za foribó, yían hoitó mone hoór, hás gorí añí eddúror modde céc gorí, cúkuriya. Beci cúkuriya, añárar mastor Ismail sáfor, añárar dase bout kessú añárar Rohingyar hálotor uore zanai aiccé. Yar baade añí añárar Mistor Nur Fattorkilla óile onora sinor, ibáre to foriso diya no forer. Toi añí zehón onottú zainto saiyí de, toi ehón Rohingyar refugee mazé hás gorí añárar ki hálot ehón asé, ar muúmikká ki hálot óibo. Toi onora hás gorí social media mazé asó hísafe, toi kintu kessú añárare zanaiba buli acá ummid gorir. Beci cúkuriya. Bekkúne te sinor, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nur Fattorkilla hoile de honi ki otte hono fusar gora no fore. Ze zeddúr fare eddúr, bec ar hom sine. Mui yó uggwá gail fúni yar bútotti. Mani, fusar goron mani, hailla beinna gail fúnon. Yar baade ó zodi fusar goríbolla zodi honi ki mouka dedde óile, beci cúkuriya. Nize ó fúnon, ar kiyóre yó fúnai fariyum, incállah. Ziyán ekkán kemor situation en hoile dui tin dilla toñca. Fóti ehón koumor bútore soler. Dui tin dilla toñca en hoile agelotta ene mousum hóraf soler de héçe uore ehón bañteng gañthot en hoódde Rohingya koum. Bekkúne zano, bañteng gañthot. Kiyólla añárattú uggúa boli tulí no farir, neta tulí no farir, asé de íba goli zargói en hoilé. Kissú maincé fusár gorér, Muhibullah cóhid ói giyói de yíanor mazé keén lager, táito laf óito, duniyaittú giyói de, Allar mazé loi giyói, laiggé loi giyói, toóu laf óiye. Ekkán udda Allar hókumor baáre ói no fare, yíanoré híkka buzón. Dusára hotá de ki ekkán adec, bekkúne yíanoré mano, faida óibo. Ziyán kemor mobail, kemor mobail beggúnor fisottí, duniyar mobail beggúnor fisottí de lagaiya asé, yar baade no kemor gún ehónor hálot bicí hóraf hísabe fottí zonor hotár fisottú ó dase, uin lagaiya asé. Uin hoilé buzó to, Rohingya hotár mazé uin en hoó deri. Tui uin lagaiya asé de hétolla onora honó hotá netot boiyóre ezzonor loi ezzon fusár asár gorá, keéne de, no de, hoçé de, hotá hínor babote duizon dol óiyoré hotá nohón. Mogor sorkare honó pabondi no de, ziyánor mazé niki, pabondi dile ítara dóri no faribó, yían ítara hoi fare, lekin húnigólla hotá nohón. Ducmon zibá óbok goi, Muhibullah sábore maijjé, híbare yían bai insáf fon, híbar hañsé insáf zon, ar dusára de ki híba koumor beggúnor ducmon. Ubók, ibók, ibók, añára yíanoré forok no gorí. Koumor ducmon, híanor mazé insáf fon. Ar nahakkotor mazé no bazibálla bóliyoré híinoré gof no don. Nahakkotor mazé no bazibálla híin loiyóre thana sula no gorón. Zettór boi no faro, ettór handor loibálla kucíc no gorón. Dusára aró cis roiyé, iín óilde Muhibullah sábor babote hotá, kiyé kiyóre bazar, ar kiyé ar kiyóre bazar, ar kiyóre ar kiyóre bazar. Mamela hottór óibo de yían, aij foijjonto kiyé hoi no fare, hettór mamela óit fare. Mogor híin duañiye duañiye, háwaiye háwaiye udda mamela óibo, ze ze decót asé, hé decót óibo, añárattú endilla mikká antase lage, dhore bútore yó mori zagói. Yar baade no ekkán hók biyók hísabe zeddúr zani, heddúr zanai diya foré. Toi añára decót zaibar hotá, decót mazé manúic ziíne añáráre decót mazé loi zaibar sistem banaibó, loi zaibó, torika banaibó, decót zaibolla hoibó, lekcar dibó, añáráre kissú adec dibó, hotábattára hoibó, manúic híin no tákde óile zaiba keéngorí? Manúic híinoré añára tulíyo no fari, sóoliyó no fari. Tulíyo no fari, añára éilla manúic sóoliyó no fari. Toi hé hísabor uore Bormáye Mogé añáráre loi zoinna no. Ehón Ismail sábe hoiyé fán, NUG e añáráre goloinna no. Zará NUG r acá ar duniyar UN or acá, duniyar acá boi táikke, en theng assam foribó buli theng tuli táikke de. Zindigir mazé assam no foribó, kiyamotor math aiyón sára. Kiyamot aiccé de óile ar añára decó keén goittám? Asman no foribó, kiyamot aiyón sára, kiyamot aigiyé de óile añára dec hálla. Te hé todin fán asman no foribó de óile ar manúic añárar gine, duniyar uzu, UN or uzu buddí, duniyar uzu situation or uzu sai táki, añárar koumi, ziyán ekkán añárar nizor duáñr bole, añára nize baze, nizor demage ekkán kissú goríyore, gorí faijjum de yíanoré kiyé no gorí, ar duniyar uzu sai táki ham yían kucíc goródde óile honódin udda óibo de yían buzá no za, giyói de otto to honikiye gorí faijjé de yían, héndilla documentary r mazé nái. Beggúne hoó mogor ham yían no goré, goré héçiyó beggún golti. Goré héçiyó beggún golti. Age goijjé de noóile golti no óibo ki? Golti óibo. Golti ón mani endilla no, ziyánor mazé Mohibullah sábore mastor aró hoggúa hoggúa mastor sáb ziínoré furai felaiyé héndilla gorón no, golti héndilla no. Duniyair mazé aró maincé dec solar, aró maincé hókumot gorér, héndilla asé, sistem hondilla goríyore gorér. Bana nathagiri, guccagiri, manúic mara, da asé ki nam hoó, duniyar zeto dóilla foñsa ham asé, duniyar insaniyote dei no fare de, e foñsa ham asé, beggún añárattú. Te étalla añára aijjó to bana 4 bosór óiye de, aró 40 bosóro decót zai faribólla, zai farite bor asé. Kiyólla, añárálla zaibolla ze hotá hoibó híte no táke dóile ze manúiccúar matá yó nai, ítar gaye ki hoibó, ítar gaye bana murda, ítar bana hoborstán en hoibó de. Manúic ziínor matá no táke, hí manúic híinoré bana hoborstán bade ar honó goti nai. Toi añárattú zodi ziín ek hátgana foriyóre ar uçédde yó nai, ekka ekka foijjé de híin zodi fura zargói de óile, añárar bana hoborstán bade ar honó rasta óibo de héndilla dahá no zar. Bec hotá hoibar héndilla yó no. Baki raká, onora ze ziyót asó, sefti gorí táko, dóijjo dóri táko, ze boitta faro, duniyabi gof no di, Allar Rosuloré dhaki dóijjo dóri táko, ziyánor mazé añára bekkúne faida fai. bisar ó fan, ar noóiya manúic ó no basé fan. Nizor gín nize basó, ar zonoré yó basaibálla kucíc goró. Eddúr buliyóre añí céc gorír hotá. Te beci cúkuriya añárar Nur báiyor. Te hás gorí añárar arekkán mastor Ismailottú zainto mone hoódde. Te ehón añárar hálot, duniyar levelor mazé honó ham noór. Te oinno mikká honó ham noór. Te añárattú ehón ki gorón sa? Tóile yián tó añárar Nur báiye hoiyé, ziyán duniyar ikká acá gorí tákon, yián dase honó hálotor mazé Rohingyalla munaseb noó. Rohingya hoódde ítarattú Bormar mazé zaiyó forer, Bormar mazé decítta yó bana forer, Bormar hókdar ó bana forer. Tóile íba nizottú kucíc gora foribó. Tóile íba nizottú strong revolution, mozbuti toiyarir sáte, zendilla oinno oinno zat ókkole tarattú beggún táki baade yó, tarar beggún freedom táki, tarar decítta beggún táki baade yó, tara dase revolution gore, fight gore. Tara átiyar dóri, arm struggle buli hoó. Átiyar dóriyóre tara roiye. Tóile endilla Rohingya koume iínoré kiyólla interest no der. Rohingya koumottú hás gorí revolution hoódde íba first. Revolution gora foribó, átiyar dóriyóre larái gorí fara zita odda no zita, yián Allar átor hotá. Lekin tuáñttú uggúa zodi tuáñttú kessú no táke de óile, tuáñr hotá yó no fúnibo, tuñí zodi ítarare haimor, ítarar laçí juab, laçí di zodi di no faro de óile, no tuáñr hotá fúnibo, no tuáñre decítta hísabe manibo, no tuáñre honókkán mazé dhakibo, tuáñre no hotá hoibálla dhakibo, no tuáñre dialogue goríbálla dhakibo. Tóile eçé uggúa hotá asé de, NUG ye añáráre tarar eilla normal government ibá toddá zaga no donor mani de, añáráttu ek nombor mazé añáráttu zibá moidani ibá de, ibáre weak de yáni tara hoi farer. Ítara hoi faranor zoriya zodi añára yó fottí din Arkanottu zodi mace ekbar duibar larái tarái óito oinno oinno zagat dóil, tara añáráre dhakito. Ítarattu yó de fight goróiya asé, freedom fighter asé, tóile tarare yó de asé, añárar NUG apur bútore loi, tarare ta zin sát diya fore, ham gora fore, tarare ta gorai itam. En hoito, lekin añáráttu in weak, weak onor zoriya, tóile yián mazé añára zaga no far, chance no far. Ar political field or mazé añára beci weak, añára beci de asé normal. Tóile yián mazé añára de asé chance no far. Ar kiyólla weak de political field or mazé añáráttu asé, bout bout leader ókkol asé. Tóile in honó institution nai, honó uggúa authority no, no uggúa beggúne miliyóre organization no, tóile ehón single single manúic ókkol. Zodi uggúa mother organization óito, tóile añáráttu ARU mother organization accíl, lekin íba koumi hamor mazé nuaiyér uwa. Tóile íbar honó demand nai, íbar honó dabi nai, NUG re dabi goródde nai. Tóile ehón single single organization ókkol ítara, tóile endilla direct honó ekkán koumi faisalar mazé tara yó de asé direct involve ói no fare. Tóile hísabe tara yó mozbutir sáte NUG re, añára 40 lak koumor añára nomaindagi gorí de, añára atomic power añárare public e diyé de, 40 lakor power loi añí abas dir, añáre NUG loibi naki no loibi? Añár ki hók dibi no dibi? Endilla dhak añára di no farir. Kiyólla añárar zibá niki political institution ibá beci weak, durbol eriya, beci norom hálot de tolla, tóile yiánottú añára zai no farir. Tóile arekkán hotá, ehón añárar zibá niki Nur báiye hoiyé, Bangladecor refugee kemot zibá niki mamala ókkol ehón óra hín, crisis hín, crime. Tóile zin niki camp hoódde yián Bangladecor, Bangladec hoódde yián ekkán democracy dec, yiánore gonotontro buli hoó, yián democracy re biccác gore. Tóile dec yiánot government asé, hókumot asé, tarar. Tóile yiánor mazé añára gorba hísabe aiccí de, hóde manúic temporary shelter loi de. Añára honó permanent ere tákibolla no. Tóile UN agency ókkol añárare deal gore, ere kessú zin zorurot ókkol ín fura gore, tóile tara eddur gorí fare de, tarar to power nai de, honó ekkán direct goli ore, de asé insaf gorí dibolla, tara honó ekkán de asé baza dibolla, muúntu tíyaibolla, tarar to eddur power nai. Tarare eddur power, atomic power no de. Tóile Bangladecor government óilde main ere. Tóile tara hosting country hísabe tarar power. Tóile itarar zodi ehón Rohingya kemor bútore zin niki recently ódde mamala ókkol, hórafi ókkol, kún, kidnapping zin ókkol óra, tóile inor zoriya Rohingya koumoró image or hóraf ór, tóile Bangladecór governmentoró image hóraf ór. Kiyólla ibá international fieldor mazé inor uore beci dase endilla highlight ókkol ór. Tóile yiánor zoriya kemor mazé kessú endilla ónor zoriya image ókkol hóraf ór. Tóile Rohingya koume, tóile Rohingyar abas doiya ókkol, Rohingyar elómdar ókkol zodi Rohingya koumor bútore furai féle dóile, ze koumor elómdar furai zaibói goi, koum íba mumika torki zai no faribó. Ze koumor elómdarore dase respect no goribó, ijjot no goribó, tóile koum íba mumika zon beci muckil asé. Tóile íbar zoriya Bangladecor mazé bout házar házar fuainde elóm faitó. Íbar zoriya Bormat zaibar rasta yó faitó. Íbar zoriya bout bout ham ókkol ói zaitó. Tóile manúic íba aijja duniyaittú giyé goi. Tóile añára Rohingya, all Rohingya community beggúne baáre asé de ítara, beggúne dase ek abase, tóile yián ekkán sóiyi investigation ók, yián ekkán dase sóiyi todonto ók, yiánor zoriya Borma dase Bangladecor kemor mazé ar muúntu kún karabi no fon, héndilla uggwá step aiyók, en hoiyóre duniyai community oddó Rohingya community beggúne baáre asé de activist ókkol beggúne mili, tóile uggwá strong abas voice ore dase diyé, tóile íbar zoriya fura duniyai yó fúinne, tóile ehón Bangladecor government ó dase step íbar zar, tóile añára one side diki ze goribó gorok, íba zibó óibo, zodi endilla sabutor sáte, documentor sáte, zodi honókiye hosúri goijjé dóile tarare dóriyóre Bangladecor kanun mutabek, Bangladecor ze kanun asé, kanun mutabek ítarare sáza dók, tóile endilla hórafi muúntu ói no fare fon. Tóile yián añí message hísabe dito sair, hás gorí, tóile beci cúkuriya, hás gorí. Te hás gorí añár mastor Ismail sábor beca beci cúkuriya, ar yar baade añárar Nur Fattorikilla sábor beci beci cúkuriya. Te hás gorí yar mazé boiccí de éçe onorar hotáttu buzá zadde. Te añárar koumor ham duniyar levelor mazé yó age no zar. Toi moidani ziín añárar party ókkol asé, ítarar hamot asé age no zar. Toi ehón hotá aiccé de, on killa bola óile. Te ehón añára, onora zetodin fan kucíc no gorí, añárar ham añára zetodin fan age no loi zai, toi nizor ham nize zetodin fan no gorí, hetodin fan añárar ham fura no óibo, age no zaibo. Te ei hísabor uore onora acá gorír beggúne de asé, nizor ham ziyán asé, híyanore de asé, ze zeddúr fare heddúr toi age loi zaiba buli acá ummid gorír.